you just go to page 1 and you could do like Ashrei Yoshvei Beitecha U'Yadu Chaselcha and Yitkadam Yitkadam Shemei Rabba. Something big. Yeah. Oh. See, I don't know. I'm gonna sing for like a minute just to warm up the room, and just so the rabbi can get mine. Ezra could lead with us. That's okay. You can. Why don't you lead and like I'll announce pages. Let's see if you guys Yeah, can that's read good. together. Yeah, that's great. Is Michael coming or no? One of them is coming. Okay. Just so you know, Chazan, like 4:25, I might just say we're gonna light candles now. Yeah, that's fine. Okay, Yeah, whenever okay. that comes. Okay, Isaac, you ready? We're gonna do a little rhythm and then we'll start with the la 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 Shabbat Shalom, everybody, or Erev Shabbat Shalom. We will begin with Ashrei on page 1. Ashrei Ashrei B'techa U'Yalu Chasela. Shem Shekachalo Ashrei Shem Shekalayin Lav. Tilal Devinu. B'choyim Avercha. Dolan Dolan Der Shbach Mesel. Zecher Latzvich Chanun Rechuman Chanun Chesed Tov Yuchan Achut Chamachut Samech Any Kol Potech at Yedech HaMizbeach Chovar HaEtzon Sadikan תהילה אדוני בפרי, ויברך לעשות שימוש עולם העד, ואנחנו נברכם את העולם הללויה. Please rise, Chatzi Kaddish. יקדל ויקדש שמי רבה. Amen. ועמדי ברח קראתי, וימליך מלכותי, וחייכון וימחון, וחיי לכל בית ישראל, ועגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. Amen. יהי שלום וברח לעולם עמי. יהי שמי רבה וברח לעולם עמי עמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ונעשה ותדע ותעלה ותעלה, שמי לקודשה ברכו. לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמרם מעמה ואמרו אמן. Amen. The Chazan and Isaac and Ezra will begin the Amidah on page 3D, and we'll join for the Kedusha afterwards. Nice. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech Eloheinu Eloheinu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah. האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי האבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ומגן ומשיח ומגן,
Baruch atah Adonai, Magen Abraham, Ufaked Sarah. Amen. Atah Gibor le'olam Adonai, Mechaye Metim atah Rav le'Hoshia. Mashiv haruach umorid hagashem, Mechakel chaim b'chesed, Mechaye metim b'rachamim rabim, Somech noflim v'rofech cholim u'otir asurim, Umkayem munato l'shenei afar, Mi kamocha ba'al gevorot u'mido melach, Melech memit m'chayem masmiach Yeshua, V'ne'eman atah l'chayom metim, Baruch atah Adonai, Mechaye hametim. Amen. נקדש את שמך בעולם, שם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך וקרא זה על זה ואמר. קדוש, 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו. קדוש, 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו, למתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני מקומו. ברוך כבוד אדוני מקומו, וברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם החסד לדור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה, לדור ודור נגיד יודלך, לנצח נצחים קדושתה נקדיש, בשבתך אלוהינו מפינו לא ימוש, לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. Amen. The Yami does set it privately, pages 3 to page 9. Shalom bimroma, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Yase shalom, shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, yase shalom, shalom aleinu, ve'al kol Yisrael. Page 10. יקדל ויקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דיברה קראותי וימליך מלכותי, בחייכון ובמכון בחיי לכל בית ישראל, בעגלה בזמן קריב אמרו אמן. Amen. Yehei Shemir Mavarach Le'olam. יהי שמי רבה מברך לעולם עמי עמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ונשא ותדר ותעלה ותעלה שמי לקודשה ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמינם בעלמא ואמרו אמן. תתקבל סדום ובתהון לכל ישראל,
קודם אברהם דיבר שמעיה ואמרו אמן. Amen. יהי שלמה רבה מן שמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוסף בראשית, שלא עשנו כגרי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שאנו את השמיים ויוסד הארץ ושברו מעל השמיים. כי המים רשמיים על כן קבלך מהם. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Mourners Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועמד דברה קירותי, ימליך מלכותי, בחיי אחרון ויום אחרון, וחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עומי עמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקדושה ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירם בעמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. You may be seated. Yeshukach Hazak Baruch to Ezra for leading us in Mincha. We're going to go right into Kabbalat Shabbat, so we have the maximum amount of time that we have our musical accompaniment before the earliest sunset of the calendar year. Page 14. Yedi nefesh harachama mishoch avda eritzonach yarutz avda imo ayah ishtachave emu hadara
Page 15. לכו נרנע לאדוני, נריע את ישענו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. 40 שנה קודפדו, ואמרם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון הם מנוחתי. Page 16. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. Four lines from the bottom. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלואו, יעלו שטן וכל אשר בו, אז ירננו כל הצער לפני אדוני, כי היווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל. אדוני מלאכת גל הארץ, ישמחו עם רבים. 17 ענן וערפי סביבה, צדק משפט מכון כיסו. יבושו כל עובדי כנסת, אוהב אדוני שנורה, שומר נפשות חסידה, מיד רשעים יצילם. אור זרוע לצדיק, וישראל לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר Top of page 18, מזמור שירו לאדוני שיר חדש. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו, וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה שמחתו, זכה חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל עשי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פסחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור וכל דירה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויבש וליבה, נהרות ימחא יחד הרים ירננו, לפני אדוני קימה, נשפוט הארץ, נשפוט תבל בצדק, ועמים במשרים. Top of 19. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קירובים תנו את הארץ. אדוני בציון גדול ורם הוא הכל, אמן.
משה ויהרון וכהניו ושמואל וקורא שמו. ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Everybody please stand top of page 20. מזמור לדוד, אהבו לאדוני בני אלים, אהבו לאדוני, כעבור שעות, לילה, אהבו לאדוני, כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, לילה, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את הזה הלבנון, ואת הזה הלבנון, ויקידם כמו עגל, לבנון וציון, כמו בין רעמים, לילה, כל אדוני חוצר אבותינו, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל הילדות, ויחסור יערות, ובחלום כולו אומר כבוד. לילה אדוני למה בו ישב וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Everybody may be seated. L'chad Zodi, we welcome the Shabbat bride, page 21. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקמלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקמלה. שמור וזכור בן דיבור אחד השמיענו, אל המיוחד אדוני אחד, ושמו אחד שמו תפארת. אלי תהילה לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקמלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקרא המלאכה מראש מקדם, לסוכה סוף מעשה ומחשבה תחילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקמלה. מקדש מלך ימלוך ומצאי, מתוכך הרב לשבת, וימלך הבקה והוא יחמוד עלי חמלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקמלה. התנערים מאבק ומלבשי בגדי, טיפתך מיין בן ישי, בית כלה מקורבת אל נפשי. גאלה לך דודי לקראת קהלה, פני שבת
התעוררי, התעוררי, כי באורך ומאורי, אורי, אורי, שידברי עוד אדוני, עלייך נגלה, לך דודי, מקבלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, אך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר עתידה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלעייך, יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן הכלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, ימין ושמאל תפרוסי, את אדוני תעריצי, היריש בן פתי, ונשמחה ונגילה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, בואי ושלום עטרת פלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה. We want to just offer our condolences to a number of families who have had losses this week. The family of Ronald Jassy, the family of Eyal Michael Ginor, the family of Florence Davis. We recite the words at the bottom of page 22, Hamakom Yenachem Etchem Betoch She'ar Avelei Tzion v'Yerushalayim. May God comfort you among all who mourn. Everybody, please be seated. We're going to ask Karen and Adam to come forward, please. And Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Teichem לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. You can light it. מי מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. Amen. להדליק נר של שבת, להדליק נר של שבת. the song for Shabbat, page 23. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני
ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. עלה עשור עלה נבל, עלה היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. שימחתני אדוני בפניך במעשה ידיך עליי, מה גדלו מעשיך אדוני. וקמים עלי מרעים תשמענה. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי, ולא עמלתה בו. אדוני מלאך גאות לבש אדוני עוז התעזר. מקולות מים רבים אדירים משמריה. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא וקודש אדוני לאורך ימים. Invite mourners and those observing Yartzeit to rise. We'll recite the Kaddish together, page 24. Yitgadal ve'yitgadash shemeh rabah ve'alamad yibra kiryateh ve'yarich machoteh ve'chayechon ve'yomechon v'chayetachol beit Yisrael v'agala v'zman karev. Amen. יהי שמי רבה מברך לעולם עולמי עמיה. Yitbarach ve'yishtabach ve'yitpa'ar ve'yitmam ve'yinaseh ve'yitadar ve'yitaleh ve'yitalal shemei dekudsha b'richu le'ela v'yimkol mechata v'shirata tushmechata v'nechamata ta'amiran ba'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mroma hu ya'aseh shalom Aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru. Amen. Everybody, please be seated. Shabbat Shalom, everybody. As I mentioned earlier, today is the earliest sunset of the year. Well, it's not the solstice yet. Why is it? How is it the earliest sunset? I'm not an astronomer, but the Earth, as we know, is on a tilt, and so somehow the way that it works is that the sunsets stop getting earlier, while the sunrises continue to get later, until obviously we get to the solstice in a few weeks. So just a little bit of trivia if you study all the candlelighting times. For someone like me who sets the service times, it's what's needed. But that's not what I want to talk about today. I want to talk about that there are some cute groups on Facebook, whether you like them or not, like Facebook or not. Something that's connected my mother and I is that there's one called Lost New York. And what it does is it often takes old pictures of places around New York and says, guess where this is. Now, sometimes they put it and they don't realize that, like, written down at the corner of the picture is, Broadway and 40th Street, circa 1940, and people are like, duh, it's right there. But oftentimes the person, if there's any markers, try to cover it or whatever and say, based on the landmarks that you see here and how well you know the place, can you guess what it is? And so my mother and I enjoy that game. She is from the Bronx, so any picture that's from the Bronx, she probably gets in about 10 seconds because she really knows the terrain there. If it's Brooklyn, where my father is from, but my mother never really went to, and jokingly she says she needs a passport to go there, then she won't get it at all. That's sort of our little inside joke that we do. But why do I bring that up? Because we all sort of know that when we have, terra cognita, when we feel like we know a place, it's home. And we can look at pictures of just little landmarks, and just enough, we sort of know it so well, it feels familiar. It really is our home. And in this week's Torah portion, Jacob is Vayetze Yaakov mi Beersheva. He is forced
to leave the home that he knows. And we were taught in last week's Torah portion that he's Yoshev Ohalim. This is really his home. He knows it so well. Unlike Esau, who goes around and hunting, this is kind of where Jacob was. He was a homebody, and he has to leave. He has to leave quickly, out of fear, and into the unknown. And so when he stops and he goes to sleep on a pillow of rock, he has the famous dream of the ladder going up to heaven with the angels going up and down. And when God says, this is the land you're going to come back to, Ufaratzta, and you're going to spread out, Jacob wakes up, it says, Vayikotz Yaakov, and he says, Achein yesh Adonai b'makom hazeh, v'ani lo yadati. God is surely in this place, and I didn't know. And then he considers to have a sort of thing, God, protect me while I go away and bring me back to this place. And the question that I ask is God only in Beit El? He names it the house of God. Is God not going to go with him to Haran? And the answer is no, he's going to go with him. That's what the purpose of the angels are for, according to Rashi. The Israel angels are going up, and the Haran angels are coming down, switching of the guard. But sometimes we feel God more in one place than another, when we feel comfortable, when we feel like we have known the place. But really what we need to know all the time is Yesh Adonai b'kol makom. God is in every place, and often we say Lo yadati, I didn't know. But if we can have the faith that Jacob and then obviously Rachel and Leah had when they had to leave their homes later at the end of this parsha, we can feel confident that God is always there with us, and the angels just keep going up and down, switching the guard. Shabbat Shalom. We rise on page 28 for the Baruch Hu, and we have our bar mitzvah boy, Jake, to help out as well. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed. You may be seated. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. בחוכמה פותח שערים. חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. הקן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. ואהבתך תשים ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך
וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אדוני אלוהיכם אמר, ומן הכוסות שקיים עלינו כי ברונה ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה מלכותך ראובנך פוקע ים לפני משה זה אלי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני כישראל השכיבנו אדוני לילה שלום והמדינה. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Rise on page 34. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם וביום השביעי שבת ויהי נפש שבת ויהי נפש שבת ויהי נפש ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם יתקדש שמי רבה יעמד יברכרותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב במהרו אמן יש מרבה מברך לעלם ועלמי עלמיה
יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתעלה, שמי לקודשה, בריחו, לעילה מן כל ברכתה, ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה, ויאמרו Amen. The Amidah said it privately, pages 35 to 38. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל ואמרו אמן. We're going to join together Vayechulu, top of page 47. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחם ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. You may be seated. מגן אבות בדברו, בחיי מתים במאמרו, האל הקדוש אין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעון הברכות אל ההודעות. אדון השלום מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה יעמדו שני עונג, זכר למעשה, למעשה וראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו.
קדשנו במצוותיך ותנחקנו בתורתך שמנו מטובך ושמחנו בשועתך ותהה ליבנו לעבדך באמת והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך וינוחו בה ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת יתקרב יתחדש שמי רבה ועמד יברח חירותי וימליך מלכותי בחיי חון ומחון ובחיי דכו בית ישראל בגלה ובזמן קריב אמרו אמן יהי שמי רבה מברך ועלה מעל מעמיה יפרח וישתבח ויתפאר ויתרום ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי תקודשה בריחו לילה מנקום וחתום ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעמה ואמרו אמן תתקבל צלות רבתון דכו ישראל קודם אבון ושמיה ואמרו אמן יש שלם רב משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Please rise. We call Jake's father Jonah, who's going to join Jake for Kiddush. Put your door down so you can hold this up. Jonah, you go in the middle. You can hold the cup. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kedishanu b'mitzvotav v'ritzvanu b'shabbat k'shahah b'yachava uvratzon hinhaltanu zikron l'maaseh v'reishit ki hu yom tichila l'mikra kodesh zecher l'tziyat Mitzrayim Kivanu v'charta v'otanu kidashta mikol ha'amin v'shabbat kadshecha b'ahava uvratzon chinchaltanu baruch atah Adonai mekadesh hashabat. Amen. Amen. L'chaim. And it's beautiful and obviously festive Shabbat. Continue with Aleinu on page 51. Stay with that. Aleinu l'shabeach l'kol l'kol l'tev gedula l'yotzeh reshit shelo esanu k'goyei hamlatzon v'glo samanu mishmachol ha'narma shelo san balkenu kachem v'goralenu k'chol hamonam ואנחנו קוראים ומשתחמים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד. נאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Mourner's Kaddish.
Yitkadal v'yitkadal shemei rabba. Yama divra kirutek. Yamit malchutek. וחייכון B'chayechon וביום v'yomechon ובחיי v'chayechon בכל בית v'yikdash. ישראל, B'agala בהגנה u'bizman ובזמן bari בריא v'imru. ואמרו אמן. Amen. Yehi יהא Shmei שמי Rabba רבא Mevarach מבורך לעולם Le'olam ועד V'amei לעולם Amen. היה. Yitbarach יתברך וישתבח וישתבח ויפאר ויפאר וישמר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר יתהדר ויתהלל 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 שמי דבוקשה שמי בריחו. דבוקשה בריחו לעילא לעילה מכל מכל ברכתה ברכתה ושירתה ושירתה. תושבחתה תושבחתה ונעמתה ונפלאתה תעמירם בעלמא תמירן ואמרו בעלמא אמן. ואמרו אמן. יהא יהי שלמה שלמה רבה רבה משמיא משמיים וחיים וחיים עלינו עלינו ועל ועל כל כל ישראל ישראל. ואמרו אמן. עושה שלום עושה במרומה שלום במרומה. הוא יעשה הוא שלום יעשה עלינו שלום ועל כל עלינו ישראל ועל כל ואמרו אמן. ישראל. V'imru. Amen. You may be seated. Shabbat Shalom. Shabbat For the Shalom. few kids that are in the audience, and for the adults, it is nothing shameful going to sleep early tonight, especially our Chazan if he wants to, because he had a beautiful concert last night. This room was literally packed. So Chazak u'baruch, and you earned your Shabbat to sleep as you want. But we will all wake up tomorrow morning bright-eyed and bushy-tailed for Jake's bar mitzvah. Tomorrow will be called at 9:15 to the Torah, so I hope you'll join us for that. Mincha is at 4:20 tomorrow, again, because the earliest sunset of the year. And then next Shabbat, even though it is early, we're going to be having services at 6 o'clock. So set your clock a little bit later. And we're going to be having a guest for Shabbat, another Israeli music person, really to enhance all of our musical program. And so her name is Yala Lachmish. And so I hope you'll join us. And there's going to be a dinner afterwards. So after Shabbat, you can sign up for the dinner. And I hope that you'll be here for a very special Friday night. And that is next week. And so we're going to conclude with a Don Olam on page 54. Adon olam asher malach b'terem kol yitzir nivra li'ed nasa v'chepso kol azai melech shemo nikra b'yacharei kiflota kol levado yimloch nora v'hu haya v'hu hoveh Vehu yeh b'tifara vehu echad v'ein sheni v'cham shilo le'achbira v'li reshit v'li tachli v'lo ha'oz v'hamisra v'hu eli v'chai goali v'tzor hevli b'eitzara Vehu nisi umanosli menat kosi bayomek rabiyado abkid ruchi b'yeti shan b'yahira b'imruchi gibiyati Adonai li v'lo yira. Shabbat Shalom, everybody. Shabbat Shalom, everybody. Thank you all. So sweet. I think Brian, I think your job's safe. Shabbat Shalom. You have an incredible voice. A little, you'll see. That's great. I'm not going to. Well, you could join the rabbis. That's a derivative valuation. We can have you. We can have you join the Talmud club. Shabbat Shalom, everybody. Yeah. So we'll wake up. I'll come at 8:45. Yeah. Can you wake up tomorrow? Yeah. If you want, bring a tennis ball. You can do a practice hops over here too, right? Yeah, we can say now practice. Yeah. You can sleep if you know. No, I get it. no, I have I time. heard you had like a thing. Congratulations. Oh, it was amazing. Yeah. Yeah, probably good to. Yeah, practice. You want to This read is the good. Torah again? I'm trying to find reading lessons, and like they're all broken in my house. I'm like thinking to myself, you know what? Because at home I don't pay attention. It's like I get to work from home the last few years, which is great. That's why I'm able to. This is good for this too. But Yeah, so nice. But You want to do your Haftarah first or the Torah? Torah. Torah is good. Okay, so let's just practice the Torah, and this way you can practice yours again. Yeah, I'll do mine too. So you
can show your beautiful voice. Don't do your iPhone. Where Shabbat started, so don't do iPhone in temple. Me? We have the real Torah, so we don't have to. Yeah. I can bring my iPhone. You brought it. I had mine. Yeah. So you know what happened? We went to look. Mom wanted to look at the cars. Did you find one? I have one in my closet that's perfect. So Oh. and she agreed. But she's like, "Oh, can I find something better?" So she we go would- into America and look at all these places. And as we're leaving with my suit at like 2 o'clock, when we're leaving the car, we didn't buy anything. I see a thing that says Brooks Brothers tie. I'm like, "Did you buy a tie?" And I'm like, "I didn't buy it. It fell off." So it was I like a new one that you. Yeah, so I have to return it, and we're a little busy right now. So he's like, Don't worry. So I'm like, I'll return it. Yeah, so bad. Unfortunately, I sat behind the glass. So mom's the whole time I accident. So I didn't realize that speakers were on a full level. I know it's by Sometimes I accident. couldn't hear. No. As well. Because she asked me if I bought it. But it was loud. Yeah, but the glare. My hearing is not the greatest, but people don't speak I know. clearly. All right, but you heard the music. Oh, of course. So glad you were here supporting us. You want to hear the Torah? You want to lift it? You get the honor of holding the Torah. You want to hold it? So you see, when we hand the Torah off, we put it on the right shoulder like that, and then you should always use two hands, I think, and then he would walk. So we did what songs did we do? We did Etodim Kala. I don't know if you know that song. Etodim Kala. We did a lot of Hebrew songs. You might recognize. We did Hatikva at the end. You know that one? Yeah, you could have read the. See, you did One Day by Matisyahu. Yeah, one day. Oh, that's a Bible show. Yeah, I can do that. Any Michael Jackson? Oh, we did it last. Oh no, last year we did Michael Jackson. We did Heal the World. You remember? You might be sensitive now because of his allegations, right? That song. It's a great song. No question about it. It still works, even though, Oh, the Matisyahu song. Here, so figure out how to get this off.